Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb zom piav ua tsiab peb caug lawm na. Hnub no yog hnub 29 lawm, peb yuav ua piav coj lug noj peb caug na. Thaij ze ze nej saib peb tua piav zoo li cas na. No tsis yog tua, zom xwb na. Muab lub maiv fais no zom xwb na. Zom zoo li no xwb na. Ib tug yawm tau, ib tug muab tua, ib tug de piav, ob tug tes qhwv li no xwb na. Nim no mas ua yooj yim kawg li, tsis yog li thaum yuav tuav dab na. Nws muaj lub cav tuav no mas tuav tho fais coj tes zom li no xwb na. Lwj kawg thiab na. Mas lwj kawg ib yam li tuav xwb. Yooj yim kawg li. Tsom cov zus tau nej saib na. Cov no cov zus tau lawm na. Qhwv nplooj tsawb li no xwb na. Tsis muaj nplooj ntse qhwv ces qhwv nplooj tsawb los kuj tau na. Qhwv tas muab ziab no tso kuam txiag tso mam mus coj khaws cia noj na. Thaij cov nej saib nyiaj pliag na. Peb zom piav zom li no. Ua yooj yim kawg li xwb. Hnub no ces 29 na, yuav txog peb caug tiag tiag li na. Tag kis npaj ua peb caug lawm na. Hnub no ces tuav piav coj lug xum cia tag kis yuav ua peb caug lawm na. Nyuam qab tu mov thiab. Cav tshiab na, nyuam qhuav yuav. Lub cav qub nyob sab tim no, lub qub nws puag lawm ua tsis laij na, lub qub lub no na. Qub lub no, ua peb xeem lub no puag lawm. Lub tshiab na. Koj tuav ntse ntse, tshee na, koj xav cas lawm, thaij tes thiaj tshee tshee na. No xwb na, thaij cov nej saib li no xwb, peb zom piav ces zom li no xwb na. Leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj piav na, tag kis ces koom nrog peb noj peb caug, noj peb caug na. Leej twg xav noj piav ces tuaj nrog peb noj piav os. Piav ntau kawg li na. Zus muaj ob lauj kaub li na. Zus ob lauj kaub thiaj txaus noj. Kwv ib xyoos coj lug zus ob dab piav xwb na. Muaj lub dawb dawb koj kuv tsom pom meej. Cuag li cov piav yus tuav ntawd li thiab na, tau tseem lwj dua thiab. Zom tseem lwj dua thiab na. Cov mov no mov nplej nplaum teb thiab mas ntxim qab kawg. Li no xwb os, thaij li cov nej saib xwb na, leej twg nyob ze tuaj koom nrog peb os. Mam ntsib nej dua na. Sib ntsib dua.